Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Jumpa lagi dengan saya Deka Memancing. Ini saya mau mancing lagi bro di sumur yang kemarin, sumur tua. Tuh bro, masih sama yang kemarin sumurnya. Kelihatan gak sih? Kelihatan. Oke. Karena kemarin itu saya cuma dapat 2 bro, nggak pada mau makan. Ini saya mau coba mancing lagi di sini. Ini udah agak mendung dan udah agak sore juga, tapi nggak apa-apa. Mudah-mudahan saya bisa dapat banyak ikan bro. Ini udah mulai gerimis terus lagi bro. Saya mau mancing dulu. Oke bro, jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe-nya bro, karena subscribe kalian itu sangat mendukung banget untuk channel Deka Memancing. Terima kasih. Silahkan menikmati mancing saya kali ini bro, di sumur tua, sumur keramat. Nggak. Sama bro, seperti kemarin ikannya banyak yang muncul ke permukaan tapi nggak mau makan umpan saya bro. Ini untuk umpan masih seperti kemarin bro, umpan cacing. Masih sepi bro, belum ada yang makan. Ini hari udah sore banget lagi bro, gerimisnya tambah deres. Tadi dimakan malah dilepasin lagi bro, tahu ke senggol. Gerimis bro, gerimis terus. Ini udah sore banget, mau maghrib, tapi belum ada yang makan. Astagfirullahaladzim bro, kalian dengar atau enggak tuh bro di belakang? Aduh, merinding banget ini bro, bulu kuduk. Ayo cepat makan ikan. Terdengar lagi bro suara itu bro. Kalian dengar nggak bro tadi? Aduh bro, ini saya sudah takut banget. Oke bro, kalau kalian suka sama video saya, tolong di like, share, komen, dan subscribe-nya. Saya mau pulang. Ini udah sore banget, udah gerimis banget bro. Tuh, udah gerimis.